Iya ko engka mita tau Bapak Ibu tuli madaraja-dareki Bapak Ibu, aja na makkutanangi makkeda siaga loppona bolana, maga egana waramparana, aja na ita bawanni maraja sukkuru moga tu tau, apa tau demi tu nasukkuru pa maraja dareke. Siko engkana tau siko maddarekena we. Nappi nita pangurusuna masigi bawa map. Ih, teppa maddareke siha. De gaga je wasre. De pake nailla ko maddareke na sappo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, mamuareki ritu to pada engka manengngi lolongeng pammase makkotoparo addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, teppajai ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Lettu makkukue, kamaneng muapi na Puang Allah Ta'ala napanyameng-nyameng. Nareppa pinyameng Puang Allah Ta'ala maega tenrulle rekeng. Nareppa pinyameng Puang Allah Ta'ala tenriulle pajai. Irasakang esso wenni pappinyamenna Puang Allah Ta'ala ko idi atanna. Naiyakia maderri idi atae isia-siaka bawammi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala engkae narekki. Narengngi Puang Allah Ta'ala ku wanua lino pakkakkasa wettu 24 jang siesso siwenni. Batena Puang Allah Ta'ala marekki Bapak Ibu pada maneng. Anak-anak, tomatoa, makkunrai, burane, to malasa, to madising. Pada batena Puang Allah Ta'ala mabbere wettu 24 jang maneng. Aga bedana? Pada batena Puang Allah Ta'ala mabbere wettu, bedana dena pada-pada tauwe batena liseriwi wettu iwerengnge ri Puang Allah Ta'ala. Pada-pada padangkang, pada-pada pabbalu, naiyakia dena pada-pada batena liseriwi wettu iwerengnge ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau dangkang, engka tau mabbalu, keuntungan bawang tuli nalellung, jama-jamanna bawang tuli naurusu, engka to seddi padangkang nadapi wettu sumpajang, matanre matoita parentana Puang Allah Ta'ala naiya jama-jamanna. De napada batena telliseriwi wettu. Engka paggalung pada-pada paggalung. Naiyakia seddi paggalung, Bapak Ibu, iyamiro tuli nafikkiriki pekko carana namega lise'na matu galukku, pekko carana namega matu uruntu. Gangkanna namo wettu sumpajang, de tona napegau'i sempajangnge gara-gara sibukna pasilennerengngi jama-jamanna. Tentu de napada paggalung iya maccerrekengngi wettu alena nadapi wettu sumpajang, massompa matoita, bakka jaji matoi aggalungenna, jaji matoi parentana Puang Allah Ta'ala najama, de napada-pada telliseriwi wettu iwerengnge ri Puang Allah Ta'ala. Aja naje icurite, Pak, makkeda massikkampongngi tau. Mabela moi tu ko massikampong, Pak. Mabbali bola, aja moi curita. Sibola lagi tauwe, Pak, sibola lagi tauwe, engka tomatoa, engka ana, engka bene, engka manettu, engka manettu, engka ana. Sibola lagi tauwe, Pak, de napada-pada batena liseriwi wettu iwerengnge ri Puang Allah Ta'ala, padahal sibola. Engka tau lakkainna rajing massempajang, tapi benena simaka kuttu. Engka rajing benena massempajang, tapi lakkainna simaka kuttu. Sibola mohe. Bahkan engka tau pakkafala akoraji anakna, rajing massempajang anakna, tomatoe de nengka nalejjai masigie. Sibola, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Magi nakkoro, Bapak Ibu? Persoalan teppe ye mula ya gagai. Nappi tu to makkedda jamaah. Ye, siheba-heba'na seddi rupa tau, Pak. Iyako maraja sukkuru moi ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah tuli masagena tu atuo-tuongenna. Tuli manyameng tu pappededdinna. Sukkuru'i nasaba ati. Pega yaseng sukkuru nasaba ati? Sukkuru'i tarimai sininna pabberena Puang Allah Ta'ala. Tungke-tungke lolongenna pappinyameng, langsung memang matto tersungkur hatinya mengatakan, "Pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala." Langsung memang mattoji atinna lesu. Langsung atinna mappalisu makkeda, "De, iya agagae pappinyamengnge pole ri Puang Allah Ta'ala. De gaga ulleku pole maneng ri Puang Allah Ta'ala." Sukkuru ati. Na iya to matanre sukkuru atinna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, selalu bahagia hidupnya. Magi na selalu bahagia hidupnya? Nasaba tuli masagena pappineddinna. Okku atie monro, Pak. Nakapang tauwe, Bapak Ibu, mabele pole ri asukkurukeng atie, insya Allah. Gangka pegi-pegi monro itu, Pak, yakko marukura sukkuru atinna tauwe, Bapak Ibu, susah untuk bahagia. Magai? Nasaba atie mi tuli mampu mappalesu ri Puang Allah Ta'ala, pappinyamenna Puang Allah Ta'ala iye. Nappi sukkuru ati, Pak. Engka to yaseng sukkuru lila, Pak, iyapi tu yasengngi sukkuru, Pak, narekko tellung rupa. Yang pertama, sukkuru ati. De napaja mappalesu ri Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke lolongenna pappinyameng, we, pole ri Puang Allah Ta'ala i. Alhamdulillahilladzi ala kulli hal. Tuli mappalesu, Pak. Iyanatu masussa tuli mappalesu itu. Kapang nengka tau, Pak, tuli masagena atinna sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, magampang mappalesu ko Puang Allah Ta'ala itu tau, oh, pole ri Puang Allah Ta'ala. Jaji kapang baja sangadie, Bapak Ibu, engka aga-aga kajajiang, de nasituru elona, macca to mappalesu makkeda de elona to Puang Allah Ta'ala iye. Atinna toi macca mappalesu ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Kapang terjadi de nasicocoki, de nasesuai harapanna, macca to dakki mappalesu makkeda de, pole to ri Puang Allah Ta'ala, nakennaki sisussa makkokkoe, nasaba pura matokki nakenna nyameng-nyameng. To terri-terri si makkokkoe, apa pura matokki to kacawa-cawa. Atinna mappalesu, Bapak Ibu, maraja sukkuru atinna. Yang kedua, maraja sukkuru lilana. De nengka napalabai wettunna sangadinna aringngerangngi asukkurukeng ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tungke-tungke lolongenna pappinyameng pole ri Puang Allah Ta'ala, tenrallupai makkedda timunna, makkedda lilana, "Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam." Napabbiasa atinna, napabbiasa lilana, marica lilana tuli puadai alhamdulillah, ada sukkuru. Tau matanre asukkurukenna lilana, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, insya Allah de nengka yangkalingi ada-ada dareki pole ko timunna. Ko maraja sukkuru lila toe, Pak, insya Allah de nengka yangkalingi ada-ada dareke. Pekko meni maga sussana, Pak, insya Allah tuli manyameng toi hammessu pole ko timunna. Gangkanna dia tidak mampu terbaca dari orang lain, nakennagi sussa ye tauwe, yarega de, manengka tuli kacawa-cawa mo, oh, sukkuru i tauwe. Iya mana idi maderri makkokkoangngi, Pak. Iyanaro tuli panrasa-rasa ki paddareketa liwa tanrena. Siko siruntu ta toi, siko maddarekena, siko siruntu ta toi, sito maddarekena, uwe, apa rakati? Upanna to bahagia, Pak, yakko tuli maddarekeki. Betul atau tidak, Bapak Ibu? Bahkan engka tau je, Pak, yakko siruntuki, yakko melo sedih pasibandi-bandi, Pak, kehidupatta sibawa kehidupanna. Awe, tania je bangsana alena me maddareke. Irite galunna maka luang. Irite dare'na maka luang. Bolana maka loppo, engka otona, tapi ko siruntuki, tuli maddareke. Awe. Aga mana tu? Magai Bapak Ibu, nalupai sukkuru. Yakko engka mita tau Bapak Ibu tuli maddareke, Bapak Ibu, aja na makkutanangi makkeda siaga loppona bolana, maga egana waramparanna, aja na ita bawanni, maraja sukkuru moga tu tau, apa tau demi tu nasukkuru pa maraja dareke. Siko engkana tau siko maddarekena we. Nappi nita pangurusuna masigi bawa map. Ih, teppa maddareke siha. Padahal de gaga je wasre. De pake nailla ko maddareke na sappo. Nah, iya tau sukkuru timue, Bapak Ibu, selalu hatinya selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tappa sikenne tunnangi atinna sukkuru. Ati sukkuru e tuli masagena, insya Allah timu lila sukkuru e tuli denang kana onroi adaja darekeng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tuli sukkuru mana rita, mega naruntu alhamdulillah, cedda naruntu alhamdulillah, gangkanna merasa bahagia, nasaba macca sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, gangkanna tidak bisa ditebak oleh orang lain. Namo je de tu gaga-gaga, Pak, iya ko tu dicawa-cawa cabberu mo, mappasikapang mo je tu tau. Itu jemaah. Nappi tu makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak, sering kita dengarkan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Malewa yang kalinga iye werekkadana Puang Allah Ta'ala, Pak. Nigi-nigi tau sukkuruki pabbereku, utambahkan. Na nigi-nigi tau massakkarengngi, tunggu asabku sangat pedih. Aga je maksudna? Pekko carana, Bapak Ibu, nigi-nigi tau sukkuruki natambahkaki Puang Allah Ta'ala. Pekko carana natambahkaki Puang Allah Ta'ala? Koi sukkuruki. Yang pertama, bisa jadi memang Allah tambahkan secara bilangan karena memang Allah Maha Kaya, Ar-Razzaq. Allah memang Maha Kaya, Bapak Ibu. Wedding jaji tuli natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala dalle'ta, Bapak Ibu, tidak disangka-sangka dari arah yang kita tidak tahu. Tapi ko desi tafatamai ko akkaletta iye, minimal yang kedua ini, Pak. Aga massu'na natambai Puang Allah Ta'ala pappijametta ko isukkuruki, bettuanna napahadere'i Puang Allah Ta'ala barakka asukkurukeng ilalenna atitta. Gangkanna barakka iyanaro asukkurukengnge nangnge, Bapak Ibu, itulah ketika kita syukuri semakin bahagia, semakin bahagia, semakin tenang. Kenapa? Nasaba narengngi Puang Allah Ta'ala alomo assukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Allah tambahkan nikmat itu. Nasaba engkai asukkurukengnge maddibola, gangkanna tuli bahagia pappeneddinna. Itulah Allah tambahkan. Iyatonaro agagai masoli, Bapak Ibu, ketenangan yang diberikan oleh Allah. Engka tau ko lino, Bapak Ibu, jokka pegi anu, weh, jokkai Bali, weh, mega duina, jokka Bali. Oh, jokkai bersenang-senang, tapi belum tentu tenang. Pegi anu, jokkai Makassar, loi mammol, mega duina tauwe, nabawa maneng keluargana, oh, jokkai bersenang-senang. Tapi belum tentu mendapatkan ketenangan. Iyatu assennang-sennangengnge, Bapak Ibu, kesenangan bisa dibeli dengan uang. Kesenangan bisa dibeli dengan pangkat jabatan. Kesenangan bisa didapatkan kapan saja. Oh, bersenang-senangi. Sipakario-rioi bisa saja, Bapak Ibu, membuat kesenangan. Tapi ketenangan itulah yang mahal harganya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Namo maga egana waroppona bolata, egana waramparatta, Pak. Ketika Allah cabut ketenangan dalam hati kita, Bapak Ibu, masussani. Maderriki to makkeda, Pak, yakko iritai egana agaganna weddini ro manyameng-nyameng matinro, belum tentu to. Wedding jaji engka tau, Bapak Ibu, biasa-biasa mi sederhana atau tongenna, justru lanta'na ulunna kuangkulungi tappa mengerro'na. Titip ae. Jadi ketenangan, kesenangan bisa didapatkan kapan saja, Bapak Ibu. Selagi kita mau ada uang, ada apa, kita pergi bersenang-senang. Tapi ketenangan ini yang mahal, Pak. Kenapa? Karena ketenangan hanya bisa didapatkan dengan satu perkara, taat kepada Allah. Kapan taat kepada Allah, ketenangan itu akan muncul, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya mampu dibeli dengan ketaatan. Karena ketaatan itulah Allah yang akan memberikan sakinah dalam hati kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Bapak Ibu, Bapak Ibu, Bapak Ibu, aga tuli pallolesuki ko masigi, Pak? Wita jemaah, Bapak Ibu, Masya Allah. Metta, Pak, metta tongeng nappa ka mattama ko masigi ta. Tatongeng. Alhamdulillah. Aga je pallolesu manekki lo masigi e, Bapak Ibu? Tak lain dan bukan ketaatan. Narimattoni Puang Allah Ta'ala acenningeng ati teppe ko lalenna atitta, Bapak Ibu, gangkanna. Ye, wedding jaji engka mato jama-jamatta, tapi de tapasiangkai jama-jamatta sibawa pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Ketenangan, Allah kasih ketenangan. Gangkanna tau laingnge mite masussa, kada, aga mana tuli masigi mana, masigi bola, apa rakati? Takkalupa tongekko tu sappo. Dengan aku apa? Iye, yakko agama ketenangan melo icapai, Bapak Ibu, wedding jaji to mitaki masussa. Kalau ketenangan, karena ketenangan itu, Pak, hanya mampu didapatkan dengan satu, ketaatan kepada Allah. Karena kita taat kepada Allah, Allah yang akan memberikan sakinah, ye, dalam hatita, gangkanna manyameng mo sedding, manyameng ijama pakkasiwiangnge, manyameng ijama torroko suju. Itu kenapa ditenangkan hatinya karena kesyukuran, tungke-tungke runtu'na pappinyameng, de memang matto atinna mappalesu pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, lillana tuli mappalesu, alhamdulillah, ye, segala puji bagi Allah. Kamu paciddi lanro alena sukkuru, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Lanro alena tuli sukkuru. Ye, napau lillana, napau atinna, mappattonga atinna makkeda pole maneng ri Puang Allah Ta'ala. Ye, mappattonga lillana tuli napuada alhamdulillah. Ye, najamana sininna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala nasaba lanro alena, naisseng alena makkeda we alhamdulillah. Tuoka kuanu lino pabberena maneng Puang Allah Ta'ala. Najama sempajangngi, sukkuru tongeng-tongenni asenna. Engka tau tungke-tungke lolongeng pappinyameng, alhamdulillah. Mappalesu atinna, ye, tuli puade alhamdulillah. Tapi tiba panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dena sempajang, dena sukkuru tongeng-tongeng, Pak. Harus dibuktikan dengan lanro aleta. Tau sukkuru lanro alewe, Bapak Ibu, matanrang. Iya ko makkedaka onnangngi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ko sukkuru ati tauwe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, insya Allah tuli manyameng, tuli genna pappeneddinna. Yang kedua, ko sukkuru lilai tauwe, insya Allah de nengka nampoi riasengnge adarekengeng. Kemudian sukkuru watakkale tauwe, Pak, matanrang to, maringeng watakkalena makkai jamai parentana Puang Allah Ta'ala. Tuli malomo, magi? Nasaba nasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Wala in kafartum. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Tapi nigi-nigi to massakkarengngi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku sangat pedih. Aga bettuanna? Azabku sangat pedih. Oh, nacabu ironnangngi Puang Allah Ta'ala barakka'na asukkurukengngi lalenna atinna tauwe, Pak, gangkanna nasaba de naulle sukkuru'e, ye tuli sappa kebahagiaan, de naulle runtu ketenangangnge, nasaba de igaga asukkurukengngi maddibola ko lalenna atinna. Agaga cedde lagi de mulle sukkuruki, apalagi ko narekko agaga mega Puang Allah Ta'ala. Lebbipi de mulle sukkuruki. Caritami tu, Pak, iya ko engka tu makkeda, "Weh, doe, to kasi-asi mita to sogi. To kasi-asi mita to sogi. Weh, nappi mancaji to sogi liwani keddi'na. Weh, benneng iya mancaji to sogi, wa bere-bereang maneng duikku matu katoe. De to nairisseng. Adi to pang sogi." Nappi agagai Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, engka nangnge farello doang ubaca ilalenna. Farello doakku Bapak Ibu setelah kita melaksanakan, iya, minta petunjuk sama Allah itu. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Farello doang maraja iye, Pak. Iya ko to marello doang ri Puang Allah Ta'ala, aja deceng bawang tallau. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Allah, aga naseng parello doangnge? Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, berikan saya petunjuk yang mana yang baik dan benar, dan berikan saya kekuatan serta kemudahan untuk melakukan kebaikan itu. Aga rupa. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Allah, tunjukilah juga saya yang mana yang buruk, yang mana yang keji, dan berikan saya juga kekuatan untuk meninggalkannya. Ko to marello doang ri Puang Allah Ta'ala, Pak, mallau petunjuk deceng, aja bawang deceng tallau, Puang, jellokeng appega deceng, Puang. Jellokeng appega deceng, Puang. Tapi terutama, Allah toi ri Puang Allah Ta'ala, are tokka amaufekeng alomongeng jamai decengnge. Ye, apa maderri ladde, Pak, talleni decengnge, nirisseng mo makkeda deceng, Bapak Ibu, tapi de gaga kemampuan jamai decengnge. Betul atau tidak? Apa de narengngi Puang Allah Ta'ala? Saya tanya ki, iyaro mabbere jamae, deceng iyarega ja? Deceng, tapi mabbere jama manenni ga tauwe? Tauwe, de bennengngi mabbere jama manenni to ikko, Pak, ko sekitar Masjid Rahmat, pennoni masigi. Apa rakate? Astagfirullah. Naisseng toi kada deceng. Nappi tu to makkeda aja na tuli deceng, deceng bawang mullau, tapi Allah toi ri Puang Allah Ta'ala yang terpenting, kasih saya kemudahan untuk melakukan kebaikan itu, ya Allah, kasih ka kemudahan. Naisseng toi makkeda deceng. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Allah, tunjukilah saya juga yang mana yang buruk. Warzuqna ijtinaba. Ye, dan berikan saya, apa? Berikan saya kemudahan untuk meninggalkannya. Maderri nafatalleni Puang Allah Ta'ala, de jae, Pak, jae, tapi de gaga kekuatan untuk salairo jae. Irisseng makkeda maja, tapi he, to mammekkomi. Ya ko walennangngi contoh masigi e, Pak, makkeda deceng, naisseng tu mabbere jamae, Bapak Ibu, makkeda deceng. Saya balik lagi, Bapak Ibu, iyaro jae, Pak, maderri nafatalleni Puang Allah Ta'ala makkeda ja. Tapi de gaga kekuatan untuk meninggalkan keburukan itu, Pak, naisseng bawang makkeda maja. Saya tanya ki Bapak Ibu. Oh, Ibu. Bapak Ibu. Ye, bermabuk-mabukan sambil Bapak Ibu mak-DJ sambil massawer, deceng iyarega naja? Bisa to? Tapi nasalai maneng garo tauwe? De. Warzuqna ijtinaba, yang terpenting adalah kasih ka juga saya kekuatan, ya Allah. Apa yakko muitai-tai ka makkoi Puang, mabirasa ka he. Puang, yakko muita na kasi Puang, petunjuk ini, Puang, are tokka kasi petunjuk pega muasengi maja. Tapi kasih ka juga kekuatan untuk meninggalkan keburukan itu. Nasaba Puang, yakko de muarengnga afatiruang, salairo agagae, wisseng aleku mabirasa. Mega tau, Pak, pegau dosa, pegau adorakangeng, naisseng saja alena makkeda dosa je upegau kasi e. Naisseng alena makkeda melo matokka je pegau deceng, de mapi naullei, uppanna to mulle pajai ko de mupajai. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan, warzuqna ijtinaba, berikan pula saya kekuatan untuk meninggalkannya, ya Allah. Pada gaga ulleku, Puang. Idi bimbing atikku, Puang. Syukur, Bapak Ibu. Itu to mateppe. Engka mopa gaji wettu, Pak? Iya. Iya, Pak. Tama amma ya nuna. Lanjut. Iro di to mateppe, Pak. De je naweddikki, de to yakin makkada nakkatenniki je Puang Allah Ta'ala. Buktina to tuo maneng ko lino, Pak. Niga je patuoki ko tania Puang Allah Ta'ala. Ye, mate makkoto, niga je me pamateki ko tania to Puang Allah Ta'ala. Jaji musti ro idi to mateppe, Bapak Ibu, musti to yakin makkeda de je na mungkin natinggalkan ka puakku. Segala perintah yang saya lakukan, naujama moje perintahna Puang Allah Ta'ala. Magi pale naiuji mokka, elo maneng pole Puang Allah Ta'ala. Tapi de na mungkin nalippessangnga Puang Allah Ta'ala. Namo maga sussaku, namo maga ujiakku, namannessa je deceng ujama, parenta pole ri Puang Allah Ta'ala ujama, de na mungkin nalippessakka puakku. Mesti itu harus yakin dalam hati kita, Pak. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ta'arraf ilallahi fir rakha'i ya'rifka fis syiddah." Ta'arraf ilallahi fir rakha'i, ingatlah Allah sewaktu engkau dalam keadaan luang. Ya'rifka fis syiddah, maka Allah akan mengingatmu sewaktu engkau dalam keadaan sempit. Engngerangngi, Pak, de to tu malolo tuttu. Pak Bahar, pura matokki malolo. Siagani taddenne sitta. Mappamula dinga massalau. Mappamula dinga mapute. De, biasa ko maggoloki, magamoko tollari. Uru'ni makkokkoe, de lalo nengka witani ko Alstar ri makkokkoe. Tete tomatoa maneng nai. Puraki malolo, Pak. Mapute, mapute ni janggo'na, Puang Haji je, mapute ni janggo'na. Mapute ni. He, Pak, he. Ya'rifka fi syiddah. Allah akan mengingatmu sewaktu engkau dalam keadaan sempit, engka malolo ko tu, engka matu, engka mumatoa na tu, engka dalam keadaan tua sehingga kau tidak mampu sempurna melakukan ibadah, Allah tolong kamu. Termasuk Allah tolong kita, Pak, yakko tomatoana, yakko naringngi Puang Allah Ta'ala alo mua jama decengnge, pertolongan marajana tu Puang Allah Ta'ala. Weh, Pak, yakko tomatoana iya mero balawe melo ifikkiriki, Pak. Pekko carana to makkasiwiang, tolo mammasigi, puraki massempajang, to lisu manre, nadapi si wettu tolosi massempajang, ujung-ujungnya makkeda Puang Allah Ta'ala, "De, lisu no mai." Na to mate. Engka teppe ibawa mangolo ri Puang Allah Ta'ala, Pak, engka to tomatoa, Pak. Pede je matoa, pede je maraja pattersinggungan. Pede je matoa, pede mabela pole ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Hadiah terbesar tu narengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Ri wettu cuata narengngi Puang Allah Ta'ala alo mua jama decengngi, Bapak Ibu. Pammase maraja tu. Pammase maraja, Pak. Pak, dena gaga laleng melo mancaji malolo paima, dena. Dena gaga laleng mancaji malolo na paima, jaji iya janrusu mattoni ro, Pak. Apa iya ko tomatoana ujung-ujungnya pasti mate mani. Mate mani paccappana itu, Pak. Madisikki makkokkoe, saya buka dulu ini tadi. Ye, madisingi makkokkoe, de to selamanya madisi, Pak, engka matu nangka na kura-kura sehat ni. Nah, janji Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang ingat kepada Allah sewaktu dalam keadaan luang, maka Allah mengingatnya dalam keadaan sempit. Kita buka, Bapak Ibu, sejarah. Tessemu kapang yaseng Nabi Ibrahim alaihissalam. Tessemu ga, Bu? Iyaro Nabi Ibrahim, engka-engkana sewwa wettu yappeangngi mattama ko api mallumpa-lumpae. Biasa tu tangkalinga gurutta, de. Iya demperra pangulutta Nabi Ibrahim mattama ko api mallumpa-lumpae. Iyaro apie, Pak, naissengngi manengngi tauwe, Bapak Ibu, makkeda iya tu apie pasti bakar, membakar, pasti panas. Namo anak-anak naisseng to makkeda iya tu apie panas. Tidak ada orang bisa mengatakan, Pak, makkeda iyaro apie de napanas, musti makkeda manengki api itu, Pak, panas. Tapi ada apa dengan Nabi Ibrahim alaihissalam? Justru dilemparkan masuk ke dalam api mallumpa-lumpa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru Allah menolongnya. Aga naseng Nabi Ibrahim, na Puang Allah Ta'ala, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, dinginlah kamu dan berikanlah keselamatan kepada Ibrahim. Apa hikmah yang kita petik, Pak? Iyaro wettunna Nabi Ibrahim melo yademperra tama ku apie, Pak, engka ga tau Nabi Ibrahim? De gaga tau na cedde mua. Makkatenni ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "De na mungkin naitai-taika puakku." Iya tona je pakkasiwianna Nabi Ibrahim, Pak, luar biasa memang matto akkatenni masse'na ko Puang Allah Ta'ala. Wah, luar biasa, Pak. Gangkanna de memang matto gaga maraja ko lalenna atinna sangadinna Puang Allah Ta'ala bawang simata. Orang beriman. Pakkutanaku, engkaga tau pura bici Nabi Ibrahim, makkeda Ibrahim, aja namu matau. Iyelo iya demperang tama ko api mallumpa-lumpa, aja namu matau, macekke moro matu. Engkaga kira-kira pura pedangi Ibrahim? Ada? Degaga. Magi pale namateppe, itulah orang beriman mappasanre ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Degaga tau pura pedangi Nabi Ibrahim makkeda macekke mutu matu apie, berani bawanno. De, tapi keyakinanna Nabi Ibrahim de na mungkin nalipessangnga puakku. Yang penting ketaatanku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, Pak, justru api berubah menjadi dingin, memberikan keselamatan kepada Nabi Ibrahim. Ko mabbicara masalah, Pak, parentah. Seddipi Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim na yala contoh, Pak, tau matanrimi matto angke'na. Nabi Ibrahim alaihissalam, ri wettunna yapparenta ri Puang Allah Ta'ala melo gere'i ana'na Ismail, degaga cedde mua ilaleng atinna Nabi Ibrahim tau-tau'na melo gere'i ana'na nasaba mannessa parentana Puang Allah Ta'ala. Namo anakku ugere to, yang penting parentana Puang Allah Ta'ala. Pasti makkeda idi to biasa, tau pagajai Ibrahim e. Kendi-indi to, de na kendi-indi, makko memang mattoro tauna. Kira-kira, Pak, ya kongka suruki mapparenta kadae, de, gere-gere anakmu makkokkoe, yulle mo kira-kira, Pak? Oi. Apalagi ko majjanggo-janggo toni anakta makkeda mai, iya na maturo, iya naro. Nabi Ibrahim diperintah oleh Allah untuk memotong anaknya. Pertanyaannya, engkaga cedde mua tau-tauna Nabi Ibrahim? Degaga, Bapak Ibu. Nariputong aja anakna, naasa pisona, nainappa nabawa lokko empena Mina bulu'e, Bapak Ibu, melo tongeng nagere anakna. Hahaha. Na sininna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, setangnge jokka maneng ko Nabi Ibrahim. Aja Ibrahim, dega je mumanenna melo gere itu anakmu, ittana mellau. Lau siko Nabi Ibrahim, Ismail, dega je mumatau mena gere itu ambo'mu tu. Jokka siko benena, Bapak Ibu, loko mite ro, lakkaimu metong nagere anakna. Degaga tau-tau, makkeda lalomi benena Ibrahim, Bapak Ibu, de, namo iya me nagere, nagere to, yang penting perintah Puang Allah Ta'ala. Apa rakate? Nyameng, Bapak. Lakkai liwa teppe'na, bene liwa teppe'na, anak liwa teppe'na. Gangkanna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, melo tongeng sagere anakna. Ri wettunna, Bapak Ibu, melo nagette pisoe, nagora da Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Ibrahim, uwita tonenni tu tanra teppe'mu lokko Puang Allah Ta'ala." Napparentanni Puang Allah Ta'ala lokko malaika'e, "Ambil kibas, satu ekor kibas dari dalam surga, menggantikan posisi Ismail," Bapak Ibu. Nagettenna pisoe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ternyata yang dipotong adalah kibas dari dalam surga. Selamat Nabi Ismail. Pakkutanana, engkaga pura bici Nabi Ibrahim makkeda, "Aja momo tau, iselle motu matu olokolo anakmu Ismail ka?" Degaga. Tongeng-tongeng asli teppe'na fangulutta Ibrahim lokko Fuang Allah Ta'ala. Batena makkatenni ri Fuang Allah Ta'ala. Magai? Ya'rifka fi syiddah. Diingat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, dalam keadaan sempit, tuli naingerra Puang Allah Ta'ala dalam keadaan luang, dalam keadaan sempitnya ibadah yang ia lakukan, Pak. Ingerra ri Puang Allah Ta'ala. Oh. Puang Allah Ta'ala matoji mapparentangi melo gere'i, ye, Puang Allah Ta'ala mato tappaggettengi menggantikan posisi kibas waktu itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Oh, okkoniro parelluna, Bapak Ibu, tuli makkatenni massa ri Puang Allah Ta'ala, makkeda mato Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Barang siapa, itu kare. Tahu sih lo? "Wa may yattaqillaha," barang siapa yang bertakwa kepada Allah. Iyaro takwa e, Pak, ko melo ipabbahasa Ogi, berarti tau. Iya tosi ko iman, ko melo ipabbahasa Ogi, berarti teppe. Iye. Barang siapa yang bertakwa, matau tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala, namakanja addennuanna, appasanre'na ri Puang Allah Ta'ala, aga naseng Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, baginya Allah yang akan memudahkan setiap urusan-urusan mereka. Meskipun tidak masuk akal, Puang Allah Ta'ala melo murusu, Pak, musti naurusu Puang Allah Ta'ala. Makkotoje iro idi to mateppe'e, Pak, sitongenna to sappa dalle, sappaki sekedarnya. Tetapi wettu sempajang, assempajakki. Idi, Pak, nasamanna je maderri, Pak, meto batu ko lino, silulu matteru, poso je. Nasamanna je de nagaga wettunna me siruntu Puang Allah Ta'ala, weh. Tolo tu masige we, sibuladde ka bali we. Aga mana je pasibuki. Na tania bangsata melo manre na de gaga yanre. Tania to bangsana pa alena me manre na de gaga nanre, tania to bangsana alena melo berkendara na de gaga kendaraan, tania to bangsana alena me maggalung na de gaga galung. Tania to bangsana pa elo mammelli agaga na de gaga wedding nabalanca, Pak, tapi tu disibu-sibu, we, tanranna kurang sukkuru. Apa rakati? Pak, taddampengakka maraja. Sekali saya katakan, Pak, taddampengakka maraja. Namoni ga tau, Pak, tobi maccarama. Malampe janggo'na nasurenrengeng ko tanae onro karame'na. Rampengekki masalah teppe nennia bekal-bekal hidup menghadapi kematian. Yakko idi matto cia mainge, makkomo itu. Makkomo itu, Pak. Tongekka. Siagani tana, Pak, tuli mattarawe ko wanutta maringkalinga ceramah tauwe ko masigitta. Iye, siagani tana, Pak, tuli makkatobba Juma, siagani tana to pengajian, Pak, malam Jumat di sini. Ittana nasedding, Pak, Bu. Baru-baru mo, Pak, monro ko Tanru Tedong. Siagani ittana, Pak, maringkalinga tarawih subuh, ceramah subuh, ceramah tarwi. Weh, ittana, Pak. Yakko iya manaro melo papaingekki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mateppe manenni je tau. Tapi de, buktinya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye, intinya, namoni ga to palettukekki deceng yakko idi mattoje cia mainge makkomo itu. Itu apa tiruanna Puang Allah Ta'ala, Pak, parellu mattopa je ipassa-passa. Nappaki memang sempajang, ujian je Ustaz, makko memang, yakko deceng me ijama, ipassa-passa memang, Pak. Iyaro pakue, Pak, engka paku melo tapatama ko ajue, de to nelle tama ko limatta bawang, tapi alangngi gare palu-palu e, tama. Kala manamu mappekkong. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga tatajami paringerangki, Bapak Ibu, yakko tania di pada mainge. Makkedaki wija-wijakku, Ustaz, mega mu mallo doangekka, taitani wija-wijana nak makkukkuangi, Pak. Yakko tania waramparang. Iya, apalagi yakko makkokkoangngi, Pak, keadaangnge. Bahaya ladde wita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabiasa ladde je anak-anake massilessuremmo de nasewa ada. Massilessurengngi, seddi lale yang meneng-meneng, de nasewa ada, gara-gara aga? Gara-gara waramparang, kato mi makang uwa. Mi mala maega. Ciapu silessurenna. Mappangiwanni. Pura kami tapangka to nagajang lalo silessurenna, Pak, gara-gara waramparang. Jadi ko ananae, Pak, tuli makkedaki ananae rennuang, ananae rennuang. Magi wasenna tania idi maggangkulle-kullengi selama tuoki. Ganrusu'ni massempajangngi, ganrusu'ni massidekkae. Na tuo mopi itu. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Maka mari mantapkan keimanan kita. Akkatenni masseki, dena mungkin nasalaika puakku. Aja tacau massempajang, aja tacau mabbere jama, aja tacau pegau deceng. Allauki matteru ri Puang Allah Ta'ala, Allahumma arinal haqqo haqqo. Puang, jellokang tega muasengngi madeceng, Puang, arettokka kemudahan serta kekuatan untuk melakukan kebaikan itu. Memang kita minta sama Allah, karena memang yang pantas kita tempati minta hanya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kita menyembah dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. Alhamdulillah. Sikonaro kapang Bapak Ibu wala ada-ada assiparingerrang. Mamuare nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, Bapak Ibu, saya mohon maaf kepada Bapak Ustadz. Kemarin sempat minta waktu saya. Sisenna salaita ka dakki. Ya, salaita ka silaona kada we engka acaraku sisenna ubukkai we. Degaga. Uchat si paimo addampengeng ka Ustaz, ternyata salaita ka. Masih ditoka sitongenna cek ki. Onna makkeda, "Magasi?" Tappa berubah. Ye, sitoppo iro agendaku, ternyata pagi manasik haji tadi di Bulukunyi, baru terus ke Enrekang, je pole ke Enrekang nangi Bapak Ibu nappa ka matteru Leppang. Alhamdulillah, Leppang mana. Denre pasitongenna ulettu. Okko ka oto matinro-tinro. Alhamdulillah. Makko mani tu iya simpat dakwah. Kenro-kenro tuju si. Alhamdulillah, sehat-sehat manengki. Terima kasih, mamuare nafabarakka Fuang Allah Ta'ala. Saya akhiri dengan doa. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.